Cerita penerbangan pertamanya ini yang paling epik. Desember 1973, tes pilot Phil Ostricher lagi ngetes jalan pesawat ini di darat pakai kecepatan tinggi. Pas nyentuh 120 knot, pesawatnya tiba-tiba goyang parah gara-gara tongkat kendali atau joystick jenis baru yang dia pakai. Ekornya sampai ngegesek aspal. Daripada ngerem mendadak dan pesawatnya berisiko hancur, Ostricher ambil keputusan gila. Dia tarik tuasnya, maksain terbang hari itu juga buat nyelamatin pesawatnya. 6 menit kemudian, dia berhasil mendarat dengan aman. Penerbangan perdana yang benar-benar nggak direncanakan, tapi justru berujung pada kesuksesan yang luar biasa.